dicari. Lah kali gitu duit mah cepean apa gopean apa cebanan gitu di jalanan. Ya namanya juga, ya namanya orang lagi nyapu, ada duit kali jatuh mah. Gimana ke ceritanya mah? Ya sekarang mau begini, besok mah aduh bagaimana kek. Udah makin lama makin siang ya. Apa nih mau masak apa ntar siang-siang ini? Aduh, jadi orang wadon ribet amat sih ya. Lah, padahal mah tuh pohonan pada ijo-ijo lah. Tapi gue bingung kalau gue nyayur masa daunnya doang, lauknya kagak, apanya kagak dah. Nambah becek masih becek nih. Nyapuin loh. Mau kemana dia di pinggiran-pinggiran aja dah. Biarin gue sapuin. Gimana kayak bisa orang pada lewat, pada enak nih. Aduh, pada bertak badan gue roman-romannya nih. Wah, waduh, apa itu? Wah, ada parcel. Waduh. Ya bener kagak ya? Ada parcel. Coba dilihat lagi dah. Wah, petesi. Roman-roman mak, bener itu ya? Wah, lah, wah, ada apaan itu? Wah, ada pete, ada jambu. Wah, ada anak tikus. Waduh, gimana nih ceritanya nih? Mau diambil yang mana nih? Parcel apa petenya? Apa anak tikus ya nih? Waduh, woi, waduh, lah kagak ada orang lewat ya? Bener apa kagak? Ya bener ya? Iya bener ini mah. Waduh, gua tinggal dulu dah. Wah, ada anak tikus ya. Woi, lah tolong pak. Woi, waduh, kemana nih ya? Kita ada petenya, kita ambil mah. Itu aduh, ada parcel. Komplit banget dah. Tapi ada anak tikus itu kita takut tuh ngeliat tuh. Ya tuh kan, tuh. Tuh kan. Aduh, apa tuh ya? Wah, bener. Waduh, tadi di tangan kita nempel itu anak tikus ya. Nama ada pete, ada timunnya lagi nih. Aduh. Wih, waduh, Pak, gimana nih ya ceritanya ya? Aduh, kita salah jalan dah. Waduh, kemana nih kita jalan lagi ya? Waduh, kita ke sana dulu dah. Weh, nah kita minta bala bantuan pada kemana orang-orang ya tengah hari ini ya? Gimana ya? Aduh, waduh, Pak, woi, Bang, waduh, tolongin kita, Pak. Nah, kita mau ngelalu pete tuh, ya ilah di parcel. Tapi bagaimana ngambilnya ada anak tikusnya tuh, ih, kita jijik banget tuh. Ih, bener, ya anak tikus mainan kek, ya maafan kek, takut aja udah kita, ah, roman-romannya mah begitu udah ah, ceritanya, aduh. Bener-bener dah. Waduh, kita mau kabur kemana ya? Lah, pada kemana sepi amat ini orangnya? Udah tega banget lah, waduh. Sama kita mau godek-godek lagi, aduh, tuh kan, tuh, kemana minta bala bantuan ini parcel, aduh, puyeng dah kepala kita dah, aduh, kita pengen banget itu, aduh, tapi ada anak tikusnya kita jijik, aduh, Pak, Bang, aduh, ya, aduh, puyeng kita nyender jadinya tuh, aduh, parcel gue, parcel.